O, już Nanek streamuje, dobra, to wchodzę. A widzę właśnie, o, już ja Cześć, podjeżdżam. witam was serdecznie na moim króciutkim streamie. Myślę, że się będzie Nawet się nie podobał. wyświetla. Chłopcy są ze mną, Easy, Arel. Także, Dzień dobry. także możecie się przywitać. Witamy wszystkich na streamie Unanka. No, No widzę. I co, dobra. loguje? To? No na razie mi troszeczkę obcięło. Pominęło mi dwie klatki, ale to tam chyba nie będzie za fest widać. Pana czopka Nanek. A dziękuję. Chowam łysina, wiesz? Bo Ja też, kurde. bo mi lubię trochę w czapce wstyd. chodzić. Okej. O, to chyba dom. Kurde, Kiedyś nie też wiem tak co na jest, łysy. To. Co? nie wiem co jest grane, ale mi się kółko kręci, nie działa mi stream. Ja mam to odśwież po prostu, No. ja mam normalnie. Musisz po prostu odświeżyć. F5. Nie, to nie, Kurde, nie masz na no, konto. Alt i odświeżamy, F4. Nie wiem czy coś mi się z moim netem dzieje, bo Ale co ostatnio na- kurde jakieś czasami takie dziwne rzeczy mam. I cię oglądasz? Co? Kompa kurde nie działa. No wiecie, może coś nie działać. Nie wiem. Wiesz, tak niby net mi chodzi wszystko ten, a czasami mam tak, że na YouTubie na przykład oglądam coś, nagle się zatrzymię, albo widzę, że jest jakaś dupiata jakoś skoczy, Aha, o chwilę pokręci i ciu. działa dalej, nie? Ojeju, ale napochałem. Dobra. Nie ma, że Nanek zaraz wraca. No. Dobra, też mu napisałem. A, Ale miniaturka to niezła, nie? Arel. ja. Ty, a powiedz mi, No. jak to się robi, bo wiem, że z hashtagiem, jak napiszę na przykład... Kurde, nie tak. Z hashtagiem. No co, chodź tak. No to i ciebie, na przykład to wyskakujesz, nie? To wyskakuje dana osoba, nie? Na przykład tak jak ten. No. Ale niektórzy robią tak, że jest podkreślony na czerwono czy coś. Jak to się robi? Bo ja nie wiem. Ja to mam tak małe Ale co na doświadczenie. czerwone? No żeby na przykład, żeby się w gąszczu powiedzmy tekstu rzuciło w oczy, że tobie, o patrzysz na czerwono, o easy, że do ciebie coś pisze, nie? A nie To tylko, tylko żeby dana wyskoczyło. osoba widzi. Na przykład ja napiszę, czekaj. Napiszę, dam tak, nie? Czekaj. 7 i A. Masz tak. I patrz. I powinieneś to widzieć, a ja tego nie Aha. widzę. Aha, tak a działa, to jak nie? ja napisałem, to ty widzisz na czerwono, tak? Tak, ty tego nie widzisz. Aha. To tylko dana osoba, do której to kierujesz, widzi, nie? Aha, no to spoczko. Danek to widzi. I odchodzi właśnie. Żeby to nie zauważył. Ale mimo, że... Kurde, ty nie wiem. A działa ten stream już czy nie? Bo ja mam jakieś zielone Działa. klatki teraz. Ty no Ale kurde, co kurde- jest grane? Ale czerwony nagle, ten czerwony przycisk subskrypcji mi się zrobił, w sensie, że taki subskrybujesz i czerwony. Wcześniej tego nie widziałem. What? No ty u mnie nie działa, no bez kitu, no ja nie wiem co jest grane. No musi działać. No jest. No nie działa, cały czas kółko się kręci. Ty aż wejdę normalnie na jakiś inny Netem, stream, a wejdę do Lemiego, bo byłem niedawno u Lemiego i działało. no. A coś właśnie jest nie tak, czekaj. Od Lemiego też mi za nie dużo działa ma stream. bitrate'u ustawione i tyle. Stoi w miejscu od Lemiego też. Coś jest nie halo, coś mi się chyba popierdzieliło w ogóle. Faktycznie. Chyba, że padły live'y w ogóle. Tak. A Easy TV wszystko widzisz dobrze? Ja widzę dobrze, no. O, czekaj, teraz zrestartowałem w ogóle Widzę. przeglądarkę. I teraz mi u Petera działa. Teraz wchodzimy na ciupiemy po naszemu. A ja faktycznie tu na Naszemu. czerwono masz ten subskrybujesz i to... No, Tego nie ma normalnie tak wcześniej- na czerwono, nie? no właśnie, no wcześniej tak nie było, ja patrzę o co Ale chodzi. co na czerwono? No przycisk Chociaż- subskrypcji. Czekaj, chociaż wiesz co, ja nie wiem. U mnie też tak jest. Albo mi się wydaje tak. U mnie też tak jest, nie Mogę- było tak. Może nie było nagle tak. zmiana YouTube'a tak nastąpiła. Bo ja możliwe, ci że powiem, tak jest. dzisiaj zauważyłem, że też coś mi się rzuciło w oczy, że coś było inaczej na YouTubie. Coś znowu zmienili, wiesz? No właśnie. I u W mnie ogóle jest to ostatnio samo, ten nie? wygląd zmienili.
to ci powiem, że teraz się przyzwyczaiłem, ale na początku mi się to w ogóle nie podobało. Bo ten to mój możesz kanał zmienić- to przenieśli na prawo, nie? Ale teraz się już przyzwyczaiłem, także spoko, nie? Ale możesz powrócić do tego, do ponownego, tego starego układu, nie? Klikasz edytuj układ kanału i masz ten stary. Wiesz co, tryb. ja już się w to nie bawię, a tak samo kiedyś miałem na przykład na czym ja to miałem? Poczta O2. Też non-stop dawałem po staremu, a za jakiś czas dół mi wskakiwało znowu po nowemu i znowu musiałem przełączać tak za jakiś czas. Ale tu wypierdzielę. też tak jest właśnie, no tylko na chwilę może. Ale to jest po to, bo na tym nowym chyba nie można zmienić tego kanału, nie? To znaczy, Kurde, ale strasznie ci easy przerywa normalnie. czemu? Normalny mikrofon, nie wiem czemu. A ty Nanek słyszysz? Mhm. Czy Nanka nie ma? No słyszysz, no przerywa go, nie? Przerywa mnie? No teraz akurat cię nie przerwało. Używam tego co zwykle, nie? Tego mikrofonu. Tego badziewnego. Nie, może podepnę krawatowy, będzie lepiej. A właśnie, kurczę, patrzcie, nie sprawdziłem na tym, po aktualizacji na Playu, ile jest? Dalej jest 8 osób na imprezie? Dalej. Tak, chyba Dalej jest. dalej No jest. mieli 12 zrobić. nie? No, ale nie wiem. Polecieli, Nie rozumiesz, rozumiem. No, Bambuko. z tego... polecieli w członka. Żeby nie mówić inaczej. Czekaj, jaka jest ten mój kurde... Czekaj, gry na O, 3 osoby HDD. oglądają, ale popularność Nanek. Odpalę se tego Hustle Kings. A ten mi się podoba też ta gierka Skyforce. Zarąbista gierka. Gra. Ale będę w bilarda ciupał. A kurde się zastanawiam, czy tu idzie online grać na przykład z graczami z Playa tam trójki, czwórki, czy coś, czy to jest jakoś połączone, bo To na możemy czwórkę też pograć, jest ten, dawaj. bo na czwórkę też jest ten bilard, nie? Nie chyba. Nie? Nie, PS3 tylko. Ten Wiem, Skyforge jest też na PS3 Też i na no. PS4. No i na na Vita Vita też chyba. mam właśnie. No. Też ciągnąłem. Jesteś prawo czy leworęczny? Prawo. Zrób zdjęcie. Nie no. Ale to Słabe dziwnie światło brzmi. i słaba kamera, to nie będę robił zdjęcia, bo jest tragiczne. Wybiorę sobie to jakiegoś Jolobolo. Co ty tam robisz? W co ty teraz tam grasz? W No bilard? w ten bilard, nie? Mogę sobie zdjęcie na Wicie A na zrobić, nie? Wicie masz, na Wicie? On No jest? na Wicie. No, Chcesz zagrać w Jak tryb się szkolenia? Tak. dawaj Jarel, nagrywamy odcinki z bilarda. Czy wiesz, teoretycznie mógłbym podpiąć Playaka, chyba że tu by szło razem na ten, to mój głos mógłby być w tle. No ja inaczej nie nagram, bo z Vity nie wiem jak się nagrywa, a Playa trójki nie nagram, bo nie mam nagrywarki, nie? No, Jak to się ale stało? ty z PS3 w ogóle tam nie wiem. W ogóle jak tam jest z komunikacją, bo na PS4 to masz do pada podpinasz, nie? Mikrofon, a na PS3 tym to jak było- jest tu? Albo do USB normalnie... No, tam Nie headset, śpię. Nie godaj. Albo... Wiesz, albo headset To no, ja normalnie ci- do ja- tego, nie? No. Na USB na przykład jak masz, Dobra. albo A. albo słuchawka na Bluetooth, nie? Ja miałem słuchawkę na Bluetooth na przykład. Chociaż nawet Aha, moje to może słuchawki i chyba tak, te, no. chociaż moje te goldy, co mam do Playa 4 też działają na trójce. Jeśli dobrze kojarzę. Dobra. Ja tam Nanek czytałem to, co ktoś napisał. A, O matko. Siła 11%, ale ja to uderzyłem. Nawet nie doleciało. Ja zapisz Jak to powtórkę, no. bilard. Nie, bo ja tu jeszcze nie ogarnąłem. Czekaj, witaj w sali treningowej. Nazywam się Frank Destani i jestem jej właścicielem. Pozwól, że nauczę cię podstaw bilardu. Po polsku Bilardu? jest? Bilardu czy bilarda? No po polsku. Stuknij... Nie, no ja tak po angielsku płynnie czytam, tłumaczę na polski. no, stary, to jest wiesz, A, jak... no. Tak, My się przy nim możemy Stuknij, zgubić, bo ja ale nie mogę o. zacząć, Gdy zechcesz zacząć. No, Dobra. ja bym chciał tak płynnie, nie? Dobra. Dobra, ustawiłem. Teraz co?
Wstawiłem. No i co teraz? Teraz tego kija muszę naciągnąć, a naciągłem kija. O, Strzelać na nic rękę nie musi wpadło, ale naciągnąć dobra, kija. rozbiło. No właśnie słyszę. Naciągnąć kija, dobry tekst. Ukończono szkolenie, fajne szkolenie. Naciągnąłem kija, rozwaliłem kulki i ukończono szkolenie. Super szkolenie. To szkolenie, dobre szkolenie. Przesuwając palec w lewo i w prawo po ekranie lub za pomocą lewego drążka. Dobra, lewy drążek. What? What? Przegrałem, nie wierzę. Co to jest? O co tu chodzi? W co ty przegrałeś? W co ty tam We grasz? Skyforge. Nie wiem właśnie w co on przegrał. Jak No w mocno Skype chcesz Forge. uderzyć, przesuwając wskaźnik w górę. Aha, dobra, tu jest, dobra. Ja chcę mocno uderzyć. Ale Easy ci powiem fajną gierka, wiesz? To co grasz? No, ten Fortnite. Tylko ja widzę u ciebie na streamie, że jest jakieś zielone czasami takie, nie wiem jak to określić. Aha, no to czyli mi laguje. Nie wiem. To się lagować nie laguje, ale wiesz, taki nie wiem, może problem tym z bitrate'em czy coś. Czy z No, czymś ale teraz innym, mi nie wiem. działa. No, coś miałem nie tak z przeglądarką chyba. Czekaj, to zobaczę. Restartowałem i... No dobra, no. No to już to zrobiłem, ustawiłem tą kulkę. No i co teraz? Kończ mi pierdzielić, chłopie. Co ja mam teraz zrobić? Co za głupek, ty? I co, wciskam wszystko i coś, nic się nie dzieje. Może muszę kredą nakredować kija. Ale teraz muszę dobre miejsce wybrać. Ale to jest podobne do tego, do PUBG'a, nie? No, to jest praktycznie to Ten- samo. Fajnie Nie, się no wygrze widzowie razem, mnie nie? namawiali też na tego PUBG'a, tylko ponad 100 kosztuje, nie? To jest słabe. Tylko nie wiem, czy Kurde, mnie no. ciekawi ten PUBG, A, dobra. ten tryb. Też trzeba mieć z kim O, grać, ale ci mogę... klatkuje tam. Naciśnij. No na zielono jeżeli jest chcesz. strasznie. Kurde, zielono. Nie dość, że masz taką wyspę, to jeszcze ten ekran cały zielony. Ach, rozbiłem. Ponownie, Ja wyższy wynik. też. Celności Rozbiłeś pokazuje swoje jak kulki? rozbudować. Tak. Po, powyższy wynik, wskaźnik celności pokazuje jak prosto udało ci się uderzyć swój kij. Czy nie, poruszyć swój kij, czy jak to tam było. Już zniknęło, dlatego. Poprawki, wbijać bile. Rozbijanie kulek, poruszanie kijem, no nieźle, nie powiem. No, super. Teraz kąt nastawienia. Czekaj, może do tej bocznej uda się to wbić tam. To się powinno udać. Gdy będziesz gotowy, wyceluj w bile. No co? Uderz ją. Kurde, myślisz, że to tak łatwo? Nie wiem, gdzie mi zwiała. Jest, wpadła, wbicie 200 punktów. Celność uderzenia 92,2. Oj. Ukończono szkolenie, dalej. A ciebie ile zostało, Easy? Ile pobierania? Pobierania zostało... O matko. Połowa ponad mi się pobrało, więc jeszcze 40 minut pobierania. Ale to co, ty ściągasz tego Fortnite'a? Tak, Będziesz grał w grę? No jasne. będę grał w grę. Z Nankiem, bo Będę zaprosił grał. mnie. Ty, ale serio, dzisiaj wyjeżdżam u mnie z Lidla. Normalnie aż patrzyłem się na gościa 2 razy, bo wyglądał identycznie jak ten typ, nie? W kapturze, kurtka taka granatowa, okulary, twarz, no mówię, no kurde, to jest chyba on, nie? Zaraz wyjdę i poproszę po autograf. Kto? No kurde, ten gościu, co grał w grę, nie? No Będę grał klon w grę. normalnie. On jest jakiś w ogóle artystą był chyba. Jakimś O, tam. grania w grę.
Aha, ten, nie, co był ten jakiś tam- sławny filmik, gram w grę. Tak, będę grał w grę. A, Tomb Raider. Tomb Raider. Jaką? Tomb Raider. Ja ty! Ale Ale to teraz nie tak wiem, witam chyba malował obrazy jakieś. Jakie to jest fajne, to ja sobie teraz tak witom kręcę i tak się patrzę na różne strony. Mhm. Wow. Bajer. Tak powiem, dobrze, że zwitał. Ale czekaj, aby zbliżać się, oddalać możesz przełączać między widokami tyle razy ile zechcesz. Gdy wszystko będzie gotowe, uderz. Dobra, ja No. nie chcę widoków. Co ty mi robisz? Zostaw mi to. Dobra. Uderzam. No ciach. O matko, 11% siły, no. To żeś trafił. Po byku, nawet nie doleciało. Ukończyłem poziom pierwszy, A ty też w to grasz? Co, Nie, on jak gra Skyforge, ten. tego, Skyforge. No. Samolociki. Ale mi się Tak. wydaje, że to było na ten, wiesz To na co co to by było? ten? Na Androida chyba mi się wydawało, że to kiedyś grałem. Nie wiem, kiedyś była taka wersja stara, że wiesz, że... nie pamiętam A na no, co, no było to- chyba na Atari kiedyś, nie Tak, pamiętam tak, co, tak, na to czym była ta grałem. stara, no. Tak. Ja lubię właśnie takie gry. Padosz? Się grało. Pamiętam, pierwszą grą, którą grałem chyba na Atari, to był, nie wiem, znaczy nie wiem, którą pierwszą, ale na pewno grałem w taką, nie wiem, w Spidermana chyba grałem, no. Na Atari i to takie, wiesz, jak to wyglądało, kurde, masakra. Ty Ale nie mieszaj do pograłbym tego teraz na masakry. Tak. Ale sobie wziął, wymyślił nick, nie? Masakra. No. Cokolwiek nie powiesz, Masakra. to o nim. Benz. I nie wpadło. I nie trafiłeś. Czy tam teraz Nanek biegasz, czy latasz? Bo kurde, widzę dziwne rzeczy na ekranie. No ja też. Żartujesz. Co na ci z tym OBS-em Nie się wiem. dzieje? Powinno wszystko dobrze chodzić. No, ale nie chodzi. Dobra, piźnij to terapię. A, przybliżać, oddalać, kurde, tylny panel dwoma palcami. Nie interesuje mnie to. Kończ mi to. O fuck. Pyk, wbicie. Fuck, zabił mnie. Ja pierdzielę. Który byłeś, Nanek? Ostatni. Kuźwa mać. A które ci udało najwyżej uzyskać miejsce? Chyba szósty... Nie, czekaj, czwarty, coś takiego. Nie wiem, to ładnie. A widziałem, że tam z tym, ze Spajem grałeś ostatnio. No. On chyba nawet streama robił z tego. Tak, no ja widziałem coś. No ale jak popularny, kurde. Sława.
Czekaj, gdzie to jest to ustawienie? Ech. Pęk. Elegancko. Kurde, waluta jakaś. Zobaczymy, czy wbijesz 3 bile. No tak, to bym musiał uderzyć tak ze wsteczną rotacją. Nie za mocno, pokaż mi to, czy ona wpadnie. Trzeba by to zrobić tak, o. Tak, o. Trochę słabiej. Zmieniamy kierunek. Okej. No i faktycznie coś kuźwa jest nie tak. No. Czemu on nie uderza? Ej, ale nie wiem co może być przyczyną. Mi tu na statystykach wszystko dobrze pokazuje. No ja też tak mam nieraz, że wszystko w porządku, a jakieś klatki gubię, nie? No. I laguję na streamie. Tak raz jak wtedy chyba tego World War II streamowałem, Call of Duty, betę to i też właśnie tak było, że lagowało Okej, ja mi chyba wszystko zrobię na streamie. restarta. Powiem easy, ostatnio jeszcze odpalałem te World War II, nie? Na tym PC-cie. No. I chłopie, tragedia, ja już zszedłem tak od 1680 na 1050 i wszystko dałem na low i wszystko co szło dałem na off. I dalej mi jeszcze miałem, kurde, chyba 100 klatek, a dalej miałem jakieś dropy, nie? Nie wiem co się stało. W ten dzień był chyba, to była, czekaj, niedziela? Chyba w niedzielę. Jakiś update tam był. Ja nie wiem co oni zrobili, że ja w ogóle nie miałem w to grać. Nie, nawet bez tego update'u, kurde, oni coś zrobili, to już dawno już coś skrócili, wiesz? To update, to nie wiem, to nie wiem. Chyba na XP to coś się przesiąść i tyle. Ale on jest płatny, kurde. No, ale no wiem, że płatne, no, ale trudno. Trudno się mówi. Dobra, jedna. Pobieranie mi się zacięło, lol. O. A teraz wszystko jest dobrze? Pauzuj i pójdź jeszcze raz. Na razie, z tego co widzę, chyba tak. No tak wygląda. Gdzieś tam skaczesz po jakichś skrzynkach, po jakichś paletach, No. euro. A, Europaletach No. skocza. Kurde, marzyłoby mi się, żeby się tu Kaś ukrył. I ten. Myślałem, że ci się marzy ten, łóżko z palet. Ja, ty masz marzenia. Taka No piosenka była każdy chyba człowiek ma. Majki Jeżowskiej chyba piosenka. Marzenia się spełniają. Coś tam, coś tam. No kurde, zasztabiała mi wpadła, ty, co za bzdura. Dobra, wyjdź są. Chcę zobaczyć menu, jak tam wygląda. Co jest z tym pobieraniem się? Zatrzymało i tyle. Powrót. Coś nie idzie dalej. O, gra w sieci. Zaakceptuj. Proszę czekać, będzie rozmowa. Oho. Gra w sieci. No zobaczę, obczaję tą amnezję teraz. Co? Jaka za aktualizacja? Co ty mi tu pierdzielisz? W ogóle taka ciekawostka, że ta amnezja była w tym, nie? Już dawno było w plusie. Ta amnezja dostępna, tylko w sensie dla plusowiczów, ale dla Hongkongu, bo pamiętam, że jak zakładałem tam konto, to widziałem, że amnezja jest dostępna i chyba demo było dostępne tego Uncharted The Lost Legacy, czyli Zaginione Dziedzictwo. I coś tam jeszcze No co było. ty gadasz? Dużo dem dostępnych, no. Muszę było. kurde zobaczyć, bo nie mam jeszcze Lost Legacy, a na pewno będę chciał kupić
A mam te konto na Hongkong, bo wtedy tam pobierałem ten, nie? Ja też właśnie Tego tego koda, Call nie? of Duty. Ja też jakiś mam, no. I ten, z tego co widziałem, ale no nie wiem, no nie pobierałem tego. Ale No, powiedz, mogę się mylić. na przykład taki Killzone. On był dostępny już chyba prawie 2 lata temu, kurde, u Japońców na tym, nie? Na plusie. Przecież No. ta gra teraz grosze kosztuje. Jak w sklepach kosztowała chyba 90 zł w promocji, to ja kupiłem u mnie w Katowicach jest taki sklep XCOM, nie? I tam było No. za 49 zł. To w A takim to sklepie, dwójka gdzie czy z reguły... trójka, ta. Nie no, ta czwórka, nie? Ten Shadowfall. To Shadowfall. A tak, to nawet ja widziałem, kurde, na Allegro widziałem chyba po dyszce, nie? Tyle, że po angielsku, nie po polsku. Dlatego ona tyle teraz kosztuje, bo wiesz, bo polskie droższe są. Po angielsku to są można właśnie za dychę No. ponad kupić. A ja kupiłem za Bez 49 przesyłki. zł, nie? No. Ten, To u ale nas w takim sklepiku najtaniej było 59. To jest sklep, który ma, wiesz, gier multum, nie? No co tam, Nanek? powiem wam, że fajnie mi się tu podoba, jak jest ta strefa. Że ta burza idzie, nie? Ta? No fajna A, sprawa. że ta... Jak w PUBG też. I oni chyba mieli tam pozwać PUBG ich za to, że tak naprawdę ściągnęli od nich, nie? Normalnie jak w PUBG, bo to jak nie wiem, jak ta strefa dojdzie do ciebie, to cię zakatrupi, nie? Zabije cię. No. No, jak w PUBG jest. Szybka gra, stwórz pokój. To jest coś takiego jak Kurde. stwórz pokój, nazwa pokoju, rodzaj pokoju, trening, rodzaj ten. Tu chyba coś idzie zrobić, idzie stworzyć grę, idzie chyba zaprosić kogoś. Nie mam pojęcia, wiesz? Ja chyba zaraz wracam i idę zresetować konsolę, bo kurde się chyba pobieranie zacięło mi. Oj, nie godaj Dobra. ani. No, spoko, będzie szło grać w tego bilarda, sobie jeszcze zobaczę z ciekawości. Z ciekawości sobie zobaczę. Jeszcze ten... Skyforce. Czy tu czasem jest ten... Bo często jak masz gry na obydwie platformy do pobrania, czy tam coś, to wiesz, to masz save'y, nie? Ci się zapisują. Grasz, wiesz, na jednej konsoli, a na drugiej możesz kontynuować. No. No to może jutro pogram w tego Fortnite'a. Ale jak to jest? To jest normalnie tak jakby cała gra, czy to jest tryb? Bo oni gdzieś gadali, że to jest tryb tak jakby darmowy. No to jest darmowy tryb. Wiesz? A to pełna gra co ma w sobie? Tam jeszcze No to- jakieś lepsze rzeczy teraz, nie wiem. Aha. A w sumie. Mniejsza z tym, nie? I tak jest tyle gier do grania, to że Kurde, wystarczy taki jeden tryb tutaj. bardzo dużo jest tych gier. Dobra. Ja dzisiaj z plusa w te gierki sobie testowałem, te właśnie ten Hue, to tam sobie odcineczek zrobiłem jeden na YouTube'a. No. Potem mówię, ja odpalę sobie zobaczyć, mówię, tego Metal Gear Solid, nie? Kurde, no grafika świetna, nie? Według mnie. Mhm. Jak on tam na początku jest niby w szpitalu, po jakimś wypadku, po 9 latach w śpiączce, i wiesz, potem tam ma się uratować, nie? Ma wyjść stamtąd, nie? To idzie się czołga, bo nie umie chodzić, nie? I tak widać, jak mu się na plecach te mięśnie tak ruszają, wiesz, jak fajnie, tak dosyć realistycznie zrobiona ta gra, nie? Ale za dużo nie grałem, bo mówię też już, mówię, pomału późno się robi, a trzeba było, wiesz, do roboty se żarcie zrobić, Mhm. przygotować się i tego. Także i tak, że jeszcze tutaj wlazłem tak z głupoty na ta impreza. A to przynajmniej się jeszcze pogadali, to ci trochę statystyki nabiję na streamie. Ja pierony. Halo Easy. Nie ma go. No On... jestem. Jesteś już? Jest, jak nie ma, jak jest. Aha, bo mi te powiadomienia nie przychodzą, więc to wyłączył. Ja ci idą do mnie strzelać, ty kurde, kałmuku, ty, zostaw mnie. Ale dalej nie wiem, stanęło pobieranie, nie wiem o co chodzi. Co do mnie strzelasz? Oj, rozwalili mnie. Pomoc jest w drodze. A zobaczcie tego Phantom Paina znowie. Fajnie, kurde. Będzie spoko, nie? Nie wiem, czy mi Nie, się będzie Phantom chciał, Pain. wiesz, całe grać, ale
Coś Ja tam na tylko powiem pewno. trochę, bo mi grany do mnie nie przemawia, nie? Bo widziałem tam dużo widziałem jak ta gra wygląda, tak średnio. Grałem chyba w Grand Zeroes na PC-cie i tak średnio. Grałem chyba coś tam na PSP kiedyś, Ja ale to było pierdzielę, tu jest przerobione. labirynt. Tu chyba PSP kupiłem, nie wiem, z tak. Ale się nie opłacało, bo była uszkodzona. Mhm. Po prostu miałem jak Kurde. grałem, nie walnąłem ją tak trochę, na przykład nie wiem, położyłem na biurku i się zresetowała. Nie wiem co tam Aha. było w częściach w środku. Może ktoś grzebał, coś wymienił, nie wiem, sprzedał lepsze części, a takie słabe, nie wiem, wymienił. No są takie kombinacje. Co ty, kurde. Śmieczki. Nie, to moja jak nowa wygląda. Ej, to ja tu poczekam, aż ktoś przyjdzie. Może dzisiaj wygram. A- Kurde, jakie ja oglądałem filmiki z tego, z Pugba, nie? No, Jak tam ludzie siedzi, nie? Zaczaił się w aucie, a tam biegnie, nie? no, O, kurde, auto, nie? no. Wsiadam do auta. Wsiadnie, rusza, jedzie, a ten mu z tylnej kanapy Tak, tu z mu tym baseballem widziałem w to na łeb, nie? Facebooku. Tak, To widziałem kurde, też jak to. ja Dobre, jelałem no. z tego. Albo się schował za samochodem w ogóle też i tam kampił, nie? No. W sumie ci powiem, ten punkt to powinien być też za darmo. Tak szczerze. Nie jest to jakiś kurde cud nad Wisłą, żeby wiesz, jak żeby kurde płacić kasiurę za to. O, jak fajnie jest tak w strefie. O CS-ie też tak chyba mówili. Nie wiem. Ja mam CS-a, tam na Arel chyba też masz, nie? Też mam, no. No, gramy w CS. Kurde, zaloguj się. Ja się nie zaloguję bez jakaś aktualizacja dupiata I aplikacji. odcinek na YouTube'a, kurde. Ja bym chyba wypuścił taki odcinek na Prima Aprilis, kurde. Z CSGO. Wow, ale ta mysz Hangar. jest lepsza chyba od tej podstawki. No przecież to jest, wiesz, Ground Zero to było w zasadzie demo, nie? Ale mówię w Amnizie. O Amnizie, nie? Ej, tu się fajnie A, skampię. no nie no, tu masz 3 części, nie? W ogóle. Tak. Ale Ja w fajnie to jedynkę wygląda grałem, nie podoba mi y, się. jak przesuwasz, nie? Między tymi 3 częściami, to widać tam na tych screenach, że grafika, nie? Tu jest taka jeszcze stara, tam Tak. jest troszkę lepsza i na końcu już taka fajna całkiem, nie? Ale z tego Fajnie co to tak widzę, ona wygląda. lepiej wygląda ogólnie, nie? Mm. Znaczy dobrze wygląda jak na tą grę. Znaczy powiem, że ja akurat w to nie grałem, tam widziałem jakąś rozgrywkę, może sobie coś tam pogram, nie? Ja na PC grałem chyba, no. Zostałem za friko tak naprawdę. Znaczy w bundlu kupiłem jedną grę i tak przypadkowo w bundlu Aha. dostałem kilka gier i była tam było właśnie Amnesia. No to tam też są, nie? Jakieś strachy na lachy trochę. Tak, to taki horror, no. No ale trzeba zaczynać od takich lightowych, nie? Najpierw Until Dawn, teraz wiesz jak Amnezja, a tak pomału, wiesz jak pomału i do Residenta, nie? Pany, cicho, no. Się skupiony. Mówię, cicho, żeby ten nie słyszeli, że Nanek tam jest. Tak. Ludzie, Nanka nie ma Ale tam cicho, gdzie bo jest. nie słysza. On jest gdzie indziej. Dobra, żaden nie idzie. Wydaje mi się, nie wiem, jakby tam niziak chodziła w 60 FPS-ach, nie wiem. Albo No ja, więcej niż 30 na pewno. ratuj chłopa, ratuj chłopa. Jest. Human Rescue. Co ty O, grasz? W helikopter. Bilarda? Nie, w ten, Dalej. samolota. A, Skyforge? No, na tym, na wicie A, sobie pykam. ja już to usunąłem. Co ty, nie, ja będę w to ciupał. Jakoś ta gierka nie podeszła. Kozacka jest. No na początku też mi tak się wydawało. Później to. No ładnie, Myślę, że- 28.
Fajnie w Amnesie się gra, tylko jest problem, że w Amnesie grałem w tą podstawkę i nie wiedziałem tak naprawdę gdzie dalej iść i dlatego ją Aha. odrzuciłem No prawdopodobnie. to jest, właśnie mnie to najbardziej denerwuje w grach, że kurde, potem nie No. wiem co robić. I to jest najlepsze, że na przykład chcę zobaczyć na YouTubie, jak ktoś tu przychodzi i gdzie on tam zaszedł i co trzeba zrobić i w ogóle. No. A się okazuje, że on kurde, patrzysz to co tam gdzie on doszedł, to w ogóle nie, patrzysz tam, nie wiem, patrzysz jego tam filmy, to zupełnie gdzie jest indziej, nie? Jest gdzie indziej, nie wiesz gdzie, jak to zrobić dalej. Ej, tu są fajne te snajperki podobno, ale jeszcze nie miałem okazji użyć. Czekaj, Peter pisze Iceland, że Kuga nie ma chyba na PS4, to na PC. PC. Nie ma, jeszcze nie ma, ale Tak, już nie jest, ma, ale ale już jest będzie, potwierdzone, ma że będzie. być. Już jest Tak, potwierdzone, no. że będzie. O, muszę strefa zmienić. Także niech nie boi nic. Będzie na pewno. No to miałem w PUBG grać. Znalazłem Biblię. Mogę nią A rzucać. słyszeliście, Knif, że w Anglii, tam na jakiejś stacji metra, No, koleś czytał sobie na głos Biblię, nie? no, I coś tam gadał też o jakimś, no, o potępianiu jakichś homoseksualnych aktów, no. o seksie przedmałżeńskim, ale jak zaczął coś tam czytać na głos na temat sądu ostatecznego, coś tam No. o że coś tam ktoś zginie, nie? To ludzie zaczęli panikować, zatrzymali te metro i wiesz, wypieprzyli na tory, nie? W ogóle Żartujesz. afera jak 150. No, a ja mówię, kurde, wszystko ładnie, pięknie, nie? Jakby to był jakiś, kurde, Taliban i by siedział i czytał w swoim języku. Cicho, cicho. Ktoś tu jest. Cicho, cicho. Ktoś tu chodzi. Mnie też. Cicho. Mnie też ktoś chodzi. Słyszę jak rozwalo. Słychać strzały. Tak cicho. Cisza, pełne skupienie, panowie. Że gdzieś tam biega. Jakaś tam łazi tam. A ja się ani nie wychylam. No i ten w każdym bądź razie ja mówię, jak Cicho, jakiś bo go Talik nie to słyszę, czytał a w swoim- poczekaj. Kurde, patrz, cicho. Będzie mnie ucichał, nie? Nie, bo on tu chodzi obok mnie. Jest pierwsza misja. O, strefa idzie. Nanka 4 osoby na streamie, lul. Arel, reklamuj się póki możesz. Tak, reklamuje się. No, w tym momencie. Coś myślę, odpalę ten Machine of Pigs, bo to dodatek do tej amnizji chyba, czy co? Coś mi nie idzie. O, Machine for Pigs. o. Eee, Cicho, pany. Tylko musicie być. To nie jest śmieszne. Karol to reklama. Nie no, nie wiem. Przepraszam, mam. Już nie będę. Jest 7 osób. Poprawię się. O fuck, ale mało strefa. A na 7. streamie 4 i pewnie 4 to oglądają na streamie się i grają z nim. Nie, Szybko poszło, jak 7 zostało. Aha, bo to strefa się zmniejsza. no. No, bo to masz tu... Fuck, fuck! Wiesz, Fuck, ładuję Kuźwa, mać, skasował mnie. Dziękuję pany za oglądanie.
Ja pierdzielę, tak mi fajnie szło, kurde, 7. Okej, bo u nas jeszcze żyjesz. Aha, no to się cieszcie tym. O, teraz cię ładuje. Od tyłu cię Tak. ładuje. No bo kobieta. Ładuję ci w tylce. Numam cię Tyłce. załadował. No. Ale 5. miejsce zajmujesz, gratulacje. Ja by nie doszedł tak daleko. No, 5. miejsce? Ja, no. A i tu pokazuje, że ich jest 6. Hashtag 5. Pa, może skubany. akurat zginął ktoś jeszcze po drodze. Pa. No, a jeszcze wracając do tego, co tam Pa, gadałem, skubany wszystko mi ukradnie. o tym, co Tak. czytał tą Biblię, No. to ja gadam, że jakby to czytał jakiś taliban w swoim języku, to ludzie by się tylko na niego nerwowo patrzyli, on by tam mógł gadać, ja was zaraz za 3 sekundy wysadza wszystkich, a oni Ja. by nie wiedzieli, co on gada, nie? No. Nawet. A ten, że wiesz, czytał po angielsku, no to ludzie zaraz aferę zrobili. No. Przesłuchali go i nic, no nic mu nie zrobili, żadnych zarzutów mu nie postawili, nie? Bo nie złamał prawa. No. No, także tak to... Czytać se Biblii nie może. Dobra, nic pany, ja będę uciekał. Mam nadzieję, że jutro się No spikniemy. spoko. Spoko. Idę spać w ogóle. Trzymaj ta się, Nanek. Ja Udanych trzymaj się. łowów. O, może się coś No uda. na razie. No, na razie. Pozdrowienia macie od mojej żonki. Ja pozdrów nią i powiedz, że jutro przyjada. Też pozdrów, tak. Nanek jutro przyjedzie. O. Niech tam ten kołocz, co ostatnio Na ten obiad kołoś, przyjedzie. Ten kołoś ma ten. Na obiad możesz przyjechać. Dobra. To narka. No, na razie, To cześć. na razie, no trzymaj się. Oj, zostaliśmy we dwóch, Nanek. O. Tu by się fajnie grało, jakby wiesz, mieli swoja ta drużyna, bym razem przetrwali, nie? Tak. No i kto jeszcze w to gra, ale u mnie jakoś dziwnie, bo jak biorę znów ten Phantom Pain normalnie się pobiera, a ten Front Night się nie pobiera. Nie wiem, coś się zacięło. Stanął w miejscu i tyle. Padasz, miniaturka mu fajna, ja? Tak. A to Lemmy w Just Cause zagrał, teraz coś tam ogląda, kurde. Tak, ich już tylko 4 zostało. To Detroit Become Human, coś takiego, nie? To może być fajne w sumie. A nie wiem, nie powiem ci. Podobno chyba twórców Heavy Rain i ten, i Beyond Two Souls. Kurde, ten po lesie loto. Skubany. Co? Ja... Faktycznie, tu widać, że jak ktoś ma łeb, to przeżyje, co nie? On sobie budował u góry, nie? Nie wiem, czy na No. streamie to sobie zobaczysz. Góry se budował i po tym, po drzewach u góry Widzę chodzi. teraz. Przerąbane, ej. Kurde, zdałby się tu jakiś konkretny komputer, co by to wszystko ogarnął, wiesz? Tak mówisz? Hmm? Że na tym komputerze mógłbyś grać sobie, nie wiem, gierki na PC-ta i wiesz. Zależy jakiego byś chciał kupić, kurde.
Skromnego cię. Bardzo poziomnego ci powiem. 10k? Z 10k? Co? Za 10k? No... Więcej. O, dobra wiadomość, Nanek. Pobiera się i 15 minut zostało. No to spoko, to fajnie, to się... To może jedna mapka zagromy razem. Chociaż tyle, no. No. Ja w tym czasie idę coś zjeść sobie, jakby co. Dobra, spoko. No. No.
Dobra, jestem. Przejmuję streamlanka. Kurde, z mikrofonem.
Ja, tak. Jest Inane, kurde. Już Fortnite'a pobrałem. Gotowy do użycia niby jest. Co? Jak to ma być? Ja mam cię jakoś dodać? Znaczy zaprosić? Czy ty mnie zaprosisz? Czy jak? Hmm. Tylko ciekawe, czy będę miał jakiś tutorial, jak grać pewnie na początku. Będę musiał go przejść, tak? Czy nie? A, dobra. No jestem, ale mi się wczytuje dopiero, wiesz, dlatego. Zaraz dołączę. A, ale mi jego stream ogląda. A, gdzie? O. Nie, słychać na telefonie. A, gdzie tam. A, czekaj. Dobra. Się loguję. Zobaczymy. A muszę się zalogować? Nie, zapisz. Zagraj używając. Nie, dziękuję. Czy się zalogować? Dobra, nie dziękuję. Dobra, się loguję. Tworzenie ekipy, dobra. Witamy w wersji OS. I teraz mogę dołączyć, nie? Dobra, klikam dołącz i... Okej. Muszę ukończyć samouczek, wiesz, jednak. A ja nie miał samouczka. Ale no to... Przed dołączeniem ekipy muszę Aha, ten... no to spróbuj też. Że samouczek. tam To chwileczkę. Battle Royale? Nie. Chwileczkę mam czasu. Okej. A to ty gramy Battle Royale, tak? Chyba nie? No. To muszę uruchomić ten, bo ja mam niby... Pobrałem grę, ale jeszcze tam pliki się pobierają i niby coś tam mogę Aha. uruchomić, już uruchomiłem, ale wymagane jest pełna instalacja. To ile ci to zostało? No, weź. Nie wiem, czy dzisiaj pogramy już, ale zobaczę. Zostało mi... O matko, to za długo. Ponad godzina, to nie To ma nie sensu. żartuj. No, Ja tu specjalnie taki na ciebie wolny czekam. internet mam. No, przykro mi. To jest. A to nawet tego nie mogę. A, bo to muszę kupić te ratowanie. No. Ja Co? chyba nie pogram. No szkoda. No bo jeszcze mi zostało do pobrania 4 giga chyba z tego co widzę. No. 4 giga to dużo. Jak na mój internet, bo...
Ojojo. Kurde, to niedobrze. To można jutro pograć, no, ale dzisiaj już na pewno nie, bo mi wzrosło do, nie wiem, do 1,5 godziny ponad mi O wzrosło. kurde. Oj, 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 to nie fajnie, wiesz? Ale żeś mnie załatwił, kurde. No, Nie, no, to że- internet. To ja. Ale ci ten zielony, kurna, stream jest. Masakra. Zielony stream Nanka. Ale czas jest zielony. Ile zieleni masz na tym? No są różne tam przybitki takie zielone. Ciekawe z czego to jest. Nie mam pojęcia. No nie powinno nic być. Może żeby ten serwer nie wyrabiał albo coś? Nie no zmień, może tam nie wiem, na jaki tam nadajesz. Ja jak zwykle ja na Frankfurt czasami nadaję. No. Też na Londyn można spróbować. Nie wiem, jakie są fajne, też dobre serwery. No już teraz powinno być wszystko dobrze. totalnym stuporze. Bo dalej jest, wiesz, dalej zielone. Kuźwa mać, to już nie wiem. Co by to mogło być?
I tak co jeszcze będziesz Easy grał? Jakie gry ciekawe? W co ja będę grał? No nie, no chcę tego Test Plusa trochę pograć, bo nie przyszedłem właśnie z poprzedniego, te Child of Light, Mhm. Hue, tam Amnesia spróbować przejść, ten Metal Gear Solid. No tyle, no. Z tego Frontline. Jak to przejdę, nie wiem, to zobaczę. Coś tam jeszcze na PS2 mam do grania. Shadow of the Colossus chyba. Też. To nie jest nowlanek, nie pogramy chyba dzisiaj. No chyba Ja też. będę się zwijał, kurde. Już pora, bo ten... Do wyra... To się trzymaj, Nanek. No dzięki za I- dzisiaj. i- Szkoda, że my nie i- pograli, i- ale i- tam... Nocki, no szkoda. Ja Następnym już razem też jutro tak za może się ugadamy. chwilę kończę, jeszcze tam coś zobaczę i... No... Dobra, No. trzymaj się, miłej No nocki. trzymaj się, cześć. Kurde, no nie działo mi to, no.
Działało mi to. Miało mi to fajnie działać, a kurde nie działało.
Kurde, nie wiem co jest grane. Dobra, no nic. Zakończyć.